Shalom, horas marihita saluhutna. Di hamu kadamang dohok dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami, toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso taparade hata ni Tuhata, jumulo mahita martangyang. Dami ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti, ati-ati dohot pikiran mo nabi di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amen. Hata ni Tuhata na gabi jamita di minggu padua hodung Epipanias di tanggal 10 Januari 2026. Ima hata ni Tuhata na tersurat di Sada Korin bidu Sada ayat 4 rodi ayat sia dohot topik ni minggu naung gabe mamora dohita di bagasan ibana di nasaluhutna. Di dalam dia kita menjadi kaya dalam segala hal. Hujahama dihita tapai hutihuk ma di bagasan rohat tabe sonoma di dok hatani Tuhata. Madok mauliate duau toktong di debatakku sialahamu marningot asini rohani debata naung nilehon na tuhamu di bagasan Kristus Jesus. Ay naung gabe mamora dohamu di bagasan ibana di nasaluhut nai di sadok hatai nang disude pangatusion. Ay naung dipahok do di hamu panidangion na taringot tu Kristusi. Asa dada na huranga kamu di nasaragam ni basa-basa ni debata. Na may-maima na mahamu di hapapatar ni Tuhata Jesus Kristus. Pahoton ni ido hamu rodi ujung gabe sohasurahan di ari ni Tuhata Jesus Kristusi. Haposad do debata naung maju hamu tu parsauran dohot anakna Jesus Kristus Tuhatai. Ima hatani Tuhata. Di hamuak kadongan sahapor siaun, marhite turpu jamita na hujahai, pinomat adong ma dua hal na bui taputihi sian turpuki. Na parjulu dohonot tama manoktong mahita madok mauliate tu debata. Senantiasa mengucap syukur kepada Allah. Imana parjulu nanaing dohonon na tuhita marhite turpuki. Manoktong molo di hata Indonesia di dok senantiasa manang boydora dohonota selalu manoktong madok mauliate senantiasa mengucap syukur atau selalu mengucap syukur dang marsangga-sangga ate unang ditikia dong di dok mauliate boha molo swadong gabedang dohono be mauliate arong do songoniate ditikiadong bah soina marupani jorjorna jerjerna ibana madok mauliate alai duk suadong songo dia dututu unang ditikiadong edena hupuji holong nirohamu duk suadong edena bidang dopena hulumi asa songon nanidok ni hata ni Tuhatai di Sada Tesalonik 5 ayat 10 alu madok mauliate mahamu siala saluhutna ai ido dipangido debatasya kamu marhite-hite Kristus Yesus mengucap syukurlah dalam segala hal. Jadi takas taida rupani disi mengucap syukur dalam segala hal madok mauliate mahamu siala saluhutna. Dia karina uksalpu sasitongna ngatapat orangi molo didok dalam segala hal, bukan hanya dalam hal-hal tertentu, ketika bahagia, ketika adong, aka silas niroha, sona tarok digijangi, adok persaulian, gabe didok mauliate, hape nguluon, sona taboto, daktorusate, adong aka persaulian, daktorus marutung, sipata do buntung. Alai hata ni Tuhata madok manoktong ma senantiasa mengucap syukur.
Idonan idok ni Apostel Paulus di bagasan trupukon. Manoktong madok mauliate. Aku senantiasa mengucap syukur na ibana. Ahado na disyukuri ibana. Ahado na dihamolatehon Apostel Paulus. Jalalaus ido suku-suku nang tuhita. Ahado na tahamolatehon. Tutu molo didok ahado si hamolatehonot. Ton hupikir macai gudang si hamolatehonot tatutuhani. Aidang hasuhatan hita asini rohana na tuhita. Asini rohani tuhani buidui marumang hagabion. Buidui marumang hamoraon. Buidui marumang hasangapon. Tuluha hamoraon hagabion nate hasangapon. Pasu-pasu ni Tuhani manang asini rohani Tuhani buidui marumang gajang niumur. Buidui marumang hagipason. Buidui marumang haluaon sian akamara. Mulubui hita bongo tu tahun 2020 nomon ipe asini rohani Tuhani dui. Ikon tahati dakod dui. Jala ngatadoki diaka jamita nasalpu. Mulubui hita bongo tu tahun 2020 nomon asini rohani tuhatai dui. Dohot aka na asing dope nanaing dohonona. Jadi dang hasu hata kita pasu-pasu manang asini rohani Tuhan na pinasaha na dihita. Jala boido maragam akamang dohot tamuinang rumang nii natajalo nasalilingon. Ala nii unang lupa hita madok mauliate. Saya tadok mamauliate tutuhani siala pasu-pasu natajalo sian ibana. Unang lupa ate. Undak songo 10 halak na huliton na pinamalum ni Tuhan Yesus si na tarsurat di Lukas 10 pitu ayat 10 sada ayat 10 sia. Jadi hiadu di pamalum Tuhan Yesus 10 halak na huliton orang kusta. Alai dung malum na sida dahola sada do namulak madok mauliate doho mamuji Tuhane. Jala halak Samaria musemai di dok rupani. Dunginin na Yesus ma da 10 nasida naung gabe ias di dia do nasia nari nina Tuhan Yesus. Jadi hola sada do. Jadi di samping ni hita rupani olo dangolo madok mauliate ba lupa muse madok mauliate. Hamo kadongan sahapor siaon anggo Apostel Paulus dada holan pasu-pasu pardagingon na dihamulatehon tutuhani. Mauliate manang syukur ni Apostel Paulus di bagasa turpukon ima siala asini roha na nilehon na turuas ni huria na di korine. Jadi dang holan na diperdagingonon na dihamulatehon ibana. Alai ketika dilehot Tuhani asini rohana tu ruas ni huria na di korine di sido ibana tong madok mauliate. Madok mauliate do autok tong di debataku sial hamu ninna ibana. Marningot asini rohani debata naung nilehon na tuhamu di bagasan Kristus Yesus. Aku senantiasa mengucap syukur kepada Allahku karena kamu atas kasih karunia Allah yang dianugerahkannya kepada kamu dalam Kristus Yesus. Hamu kadongan macai menarik do ayato. Di partikian sinuaingon dangapala sudi be olo madok mauliate ala dapota dongan na ate. Dak sudi be olo marlas ni roha ala las rohani dongan na. Dak sudi be na bahagia ala bahagia dongan na. Dak sudi be bui bahagia ala marutung dongan na. Dak sudi be bui marlas ni roha manang bahagia ala denggan nguluni donganna, ala sukses donganna. Dak sude, dak kudokon sude, dak sude. Songon nidok ni akaparjamitai halak manuhor kulkas ibana do nangalia nate. Dungi adong mamuse SMS. Senang melihat orang susah dan susah melihat orang senang. Buasa bui songon niate. Adong madok ala ni hotel lidoi. Jadi saya miat dope hotel di
jolmai hosom elat teal doho late. Jadi sugudu rohana ala bahagia donganna. Gabe marsak ibana ala las rohani donganna. Anggo apostol Paulus dao. Manok tong doao madok mauliate tu Jehovah siala asini roha na pinasaha na tuhamu. Hira-hira soni marupani nanaing dohononda. Dohot ibana bersuka cita, dohot ibana bahagia ala bahagia donganna. Boharo naik tutu. Songoni donak kita las dorohata ala las rohani dongatai, bahagia dohita ala bahagia dongata, sotungga beju rohata bahagia halakan. Imana parjolo, napadua hona kamang dohot tamuinang, gabe akana mamora mahita luhut di bagasan Tuhani. Gabe aka nama mora. Totua kamang dohot tamuinang, sudedu hita naing mamora ate. Termasuk doh si mamora. Menjadi kaya adalah impian kita semua. Bagi hita mah edeni sinahum situ morange. Hamoraon, hagabion, hasangapon, ido dilului nadeba. Hamoraon, hagabion, hasangapon, ido dilului nadeba. Ima didok sinahum situ morang. Jadi berani do hita rupa di madok. Ba idu sada sita-sitata na manguluon. Gabi akan nama mora mahita. Si bora maina guguk jutul may saotik. Mamora mahita luhut alai sumurung hau saotik. Hamu kadongan molo didok dison mamora menjadi kaya unang jolo pitor tu artai lau rohata ate. Atik pe macari kok do hamoraon sisongoni. Mamora na nidok na dison danga pala hamorau di artai na perjulu na naing dokonon na. Alai hamorau di hata terlubi di pangatusion ido didok. Kaya dalam segala macam perkataan dan segala macam pengetahuan. Rikok do hamoraun portibi, rikok do harta materi, rikot. Alai unang lupa hita, rumikok do pangatusioni, mamora ibana di pangatusion, kaya menjadi kaya dalam pengertian. Aina unggabe mamora dohamu di bagasan ibana di nasaluhut nai, disadok hatai nang disude pangatusion. Sebab di dalam dia kamu telah menjadi kaya dalam segala hal, dalam segala macam perkataan, dan segala macam pengetahuan. Ima didok di bagasa turpuktai. Mamora di pangatusion. Odo anggo arta na marga. Lapatan na, itu dia maando sudi arta dalam arti materi i, molo dia tusi ibana do mamiakon i tu hapiahanna. Molo dia tusi ibana do mamakai mempergunakani sude. Aida godang do nuaing hamoraun sisongoni gabi hamamago di ibana secara materi dangarong nahurang di ibana. Mamora do ibana. Kaya betul. Alai gabi mariswang mahamoraun nai ala hurang pangatusion na. Hurang pengertian di ibana. Gabi dang mabuan las ni roha. Alai gabi mabuan juk ni roha manang gabi hamamago di ibana. Dang gabi pasu-pasu ate. Alai gabi bura-bura. Bahasa bui sokoni ba turpuk tau do alusna alarang diboto mamiakon hamoraon nai tu hapiahanna dang diboto mamengakon tu dia. Alania kamang dohot tamuinang sai perjulu ma tapangido hamorau di pangatusioni. Anggo hamorau materi i tadok marupani jabar mangihu do anggoi. Jadi mamora majuhita di pangatusion, mamora majuhita di parrohaon. Dung mamora hita di si, otik manang nagodang arta na pinasahat ni tu hanian no tu hita, tu gabibui may tapargonahon tu akan adinggan. Asa hamorau di pangatusio do na parjulu di lehot Tuhani tu akaruas ni huria na di Korintusi. Buasa, tutu asabui na sida mangulu doho mangalapati aka
namasa di ngulunay. Asa buhay na sida mangalapati nguluna. Jala marhite pangatusioni, buhay na sida mamake hamoraw na asingi. Hobartu hapiahan na. Hamwa kadongan, aka natua-tuatay na julu say dipangido do tutuhane. Asa dilehon aka yanakon na marroha ate. Didok diupasa ni halak bataki tubuh mata bisu ditoru ni pinasa. Say tubuh madihamu anak na marbisuk dohot boru na uli bahasa. Bahasa songon ni bahasa unang masa tong songon na nidok ni upama ni halak bataki. Ijuk di para-para hotang di parlabian. Nabisu na punahata na oto tu panggadisan. Unang gabesi oto-otoan ni halak ibana. Jadi mamorajo di pangatusion di parrohaon kaya dalam pengertian. Hamwa kadongan jadi dak pitor aka anak nama mora di hepeng parjulu di pangido. Alai aka anak nama mora di pangatusion doh namar bisuk ido parjulu di jalo aka na tuai nang hita rupani maredu ponaka yana kota. Tentu tayingo do Raja Salomo uju di debata tu ibana asa di pangido manang aha si pangido on nasiat debata. Dido disada raja-raja tolu ayat 51 ayat siai pangido manang aha silehono kutuho. Ninna Jahuba tu Raja Salomo dukudu libana di harajaun nai. Ahadu parjulu di pangido si Salomo. Molo tajaha di si dang hamoraon purtibi parjulu di jalo ibana. Alai rohana patas do parjulu. Atik pe radido di tangan ni debata hamoraon songon nata dokko ni. Gajang ni umur hamoraon radido di tangan itu hatai. Alai ketika ditawari debata tu Raja Salomo pangido manang aha silehono kutuho ninna. Rohana patas dalam arti pengertian do di jalo ibana. Buasa rohana patas di jalo asa dibutuh ibana manirang dading kasian narwa manibang-nibang aka namasa di nguluon. Jala marhitido ibana gabetar berita sahala raja nabisuk jala napatas marroha. Aitu ahama tutu jabatan nate angguso buido dipakai jabatan ni tuaka ulaun nadenggan. Lau songoni do nakiningan natadoko ni aka artai rupani tuaka mai ayang guso buido gabe membahagiakan ibana. Rikot doi rikot alai rumikot do parjolo pangatusioni. Jala ido di lehot debata turuas ni hurian na di Korintusi asa marlas ni roha asa madok mauliate Apostel Paulus tu Jahoba. Atong hitape hamorau di pangatusionima parjolo tapangido tutuhani. Anggo hamorau diartai materi ngatadok nakiningan jabar mangihu doi lehonon ni tuhata tuhita saluhutna. Amin martangyang mahita. Moliate madiho Tuhan dihatam no kubigi hami pauratom mai asa diparbiho katami parbuen adengkan parbuen atonggi di bagasan Yesus Kristus martangya kami tuho. Amin.